Bonzour e byenveni pour nou konferans lapres. Nou isi kot ICCS Room 2 e ozordi avek nou, nou annan Gouverner Labank Santral, Manmzel Caroline Abel, ki pou koz lo sitiasyon deviz etranzer e answit i pou koz lo Private Sector Relief Scheme, ki loan pour sekter prive. Aprezan, mon a pas laparol avek Gouverner. Bonzour tou manm medya. Bonzour tou koleg Labank Santral e osi tou manm piblik ki alekout sa press conference bomaten. Nou, parey medya in dir, nou pou annan de size ki nou pou koz lo la ozordi. Nou pou donn en kontrandi lo sitiasyon deviz etranzer. E answit, nou pou koz sitiasyon global dan sistenm finansyel vizavi loan and zefor ki labank ek bann lezot lenstitisyon in fer lo zot par. E dezyenmman, nou pou koz lo sa laliny kredi ki Labank Santral in met a laporte bann pti biznes. E nou pou osi koz lo diskisyon ki nou'n annan avek sekter prive, anvi ki ti annan serten eleman ki zot ti le met devan Labank Santral pour konsiderasyon e pour nou kapab endik sekter prive ki direksyon nou'n arive lo la. Si nou konmans avek sitiasyon deviz etranze, sitiasyon in reste plizoumwen stab dan sa de dernyen semenn, anvi ki semenn pase Labank Santral pa ti fer en konferans lapres. Si nou regard bann sitiasyon, semenn pase, to lesanz vizavi dolar ti reste plizoumwen stab, 18 roupi 16 pour le 28 Me, konpare avek 18 roupi 15 le 21 Me. Si nou get sitiasyon yer, in annan en pti apresyasyon, dolar ti fer tranzaksyon an mwayenn 18 roupi 9 sou, e ero li i ti 20 roupi 31 sou. Petet lo ero zot pou demande akoz en pti pe pli gran son mouvman e sa nivo depresyasyon. Sa in vin anvi devlopman dan marse Eropeen kot ero li menm pe sanz dan en serten fason, baze lo bann polisi ki pe ganny mete dan Lerop, e sa definitivman i dan bann lezot marse i pou translate dan lamonnen lokal. So, an term poursantaz, nou'n war en rediksyon lo dolar, 0.4% vizavi semenn pase, e preske menm parey konpare ek de semenn pase. E an term valer, i 8 sou rediksyon lo dolar vizavi semenn pase e 7 sou vizavi le 21 Me. E ero li in depresye, preske menm parey, 40 sou lo 21 Me e 44 sou lo 28 Me. Ler nou al pli an detay vizavi lakantite deviz ki'n ganny esanze, bann ki'n ganny vann dan sa dernyen semenn fini Merkredi, le 28 ziska le 3 Zen, sa ki'n ganny vann i 8.5 milyon dolar, e sa ki'n ganny vann i 7.7 milyon dolar. Konpare ek son semenn avan, kot ti 7.9 milyon ki ti ganny vann e 11.6 ki sistenm ti aste. So, ler nou get li an term poursantaz, konpar sa semenn avek semenn pase, i en logmantasyon 6.6% lo sa ki'n ganny vann, e en rediksyon 33.7% lo sa ki'n ganny aste. An term nivo rezerv, globalman nou annan 609 milyon dolar, e sa ki kapab ganny servi i 457 milyon, e sa i baze lo lenformasyon yer. E nou le osi dir ki Vandredi pase, nou ti vann 1.8 milyon STC pour bann komodite esansyel, e sa i prensipalman manze. Ler nou get devlopman lokal e enternasyonal, e sa nou pe dir ki mannyer nou Sesel nou ganny afekte, ki mannyer nou pe bouz devan. Nou konnen pour dir le 1er Zen, in konmans annan avek louvertir airport. E ki sa i vedir pour Sesel? An term lasante e an term aktivite ekonomik. Nou bezwen tre konsyan pour dir sa de eleman i en dilenm pour tou dimoun. Departman Lasante pe fer sir ki nou kapab kontenir COVID-19. Akoz avek en louvertir airport, nou konnen nou kapab reganny bann dimoun ki annan sa viris. Me nou osi konnen ki nou bezwen annan aktivite ekonomik. Akoz sansan nou pa pou ganny reveni. E sa de keksoz i afekte finalman imen. Enn i pwennvi lasante, ki nou reste an bonn sante pour nou kapab travay. E dezyenm, ki aktivite ekonomik i konmanse pour nou kapab ganny en reveni dan nou lanmen. So, i en dilenm ki mon krwar nou tou nou bezwen rekonnet e ki nou bezwen fer sir nou vin ansanm, nou diskite ki mannyer nou balans sa de keksoz. Akoz enn, toulede, lasante ek aktivite ekonomik, i anmenn lafreyer pour nou tou. Akoz mon pa krwar nou tou nou konpran pour dir si i annan plis dimoun ki vin malad, ler nou regard sa ki'n arive aletranze, nou kapab konpran larealite si sa maladi vin grav dan nou pei. Me nou osi kapab konpran pour dir ler lekonomi fermen, napa aktivite ekonomik. E sa i anmenn bokou traka pour bann biznes. E ki mannyer zot refer zot lekor, ki mannyer zot kontinyen, ki mannyer zot annan reveni pour pey travayer, e bann lezot keksoz. So, i en dilenm ki nou tou nou bezwen rekonnet e fer sir ki nou pran en pozisyon balanse e annan bann aksyon endividyel ki protez nou, ki protez bann viziter, akoz aktivite ekonomik imedyat i still tourism. Lekonomi pa ankor sanz dan en lot keksoz li. I ankor an tranzisyon pour li bouz devan, me i pou pran letan. Aktivite tourizm i ankor kle dan pei. So, sanmenm sa ki ozordi nou le fer sir ki nou kler lo la, pour dir i annan en dilenm ant reste an bonn sante e annan aktivite ekonomik ki fer nou kontinyen annan en sirvi endividyel, biznes, gouvernman, akoz gouvernman pe soutenir nou dan serten fason. Be ki mannyer gouvernman i soutenir nou? Lekonomi bezwen pe prodwi keksoz pour gouvernman ganny reveni. So, i enportan pour nou pran kont sa e ki tou dimoun nou koz ansanm pour fer sir ki nou ganny nou en pozisyon ki balanse e ki nou tou nou kapab viv avek. Akoz nou bezwen realize pour dir nou bezwen viv ek sa maladi. Be ki mannyer nou protez nou anmenmtan ki nou fer aktivite ekonomik. E sanmenm sa, sa bann realite ki tou dimoun, Labank Santral dan sa de dernyen semenn in asize pe sey koz ek maksimonm pour ganny en konpran ki mannyer sak akter pe konpran sa realite. E pour nou osi, ki mannyer nou aziste nou bann policy pour fer fas avek, ki mannyer, sirtou biznes, ki mannyer zot kapab soutenir zot lekor la e kapab bouz devan. E sanmenm sa ki nou'n met sa pwen ki nou bezwen annan bann ladaptasyon avek COVID-19. I annan bann gidans ki Minister Lasante pe donn nou pour nou enplimante. Nou bezwen enplimante. I annan ki kapab vin ek son kou pour enplimante. Mon krwar yer, dan press conference ki ti annan, Minister Touris ti pe dir ki annan biznes pe santi sa lour kou pour enplimant sa bann gid. So, tousala i bann realite ki nou bezwen fer fas avek. E lo en pozisyon eksteryer osi, bann diferan pei pe regarde ki mannyer zot konmans retir bann restriksyon. Ki mannyer dimoun i mouvmante. E si nou kontinyen, nou swiv osi bann laktyalite aletranze, sa realite lasante e lekonomi, aktivite ekonomik i la, i annan en kantite deba. Langleter i annan en kantite deba. Mon ti pe swiv bomaten, lavyasyon avek bann restriksyon pour fer avek karantenn, vayabilite biznes lavyasyon an vi sa bann keksoz, polisi karantenn. Akoz si mon bezwen al karantenn konman en vwayazer, eski mon vwayaze akoz i annan en kou? Akoz mon antre dan en pei, mon pa kapab al fer sa keksoz ki mon anvi fer, mon restrikte pour 14 zour, e apre 14 zour ki mon kapab bouze. Be eski mwan mon pou annan sa finansman pour 14 zour, apre plis zour ankor? So, bann vwayazer pou fer sa refleksyon. I kapab ki nou dir, be non, i vin tro ser, mon pa vwayaze la ziska ler restriksyon i dan en lot fason. So, i bann konsekans ki tou dimoun pe sey asize pour war ki mannyer zot travay avek. E nou pran kont dan sa bann dernyen zour, sa bann demonstrasyon ki annan dan kot in konmans Lanmerik e in al dan bann lezot pei, parey dan pei Eropeen kot nou bann touris i vini. E i annan lafreyer ki an vi sa bann demonstrasyon, dimoun pa neseserman fer social distancing. Dimoun in mars an group, e eski ler keksoz i kalme, eski dan sa bann pei zot rewar en logmantasyon dan dimoun ki'n ganny sa maladi? E prezan si i arive ki sa i leka, eski dan sa bann pei bann restriksyon i ganny remete? So, ankor, mouvman dimoun pou ganny restrikte. E nou kontinyen swiv de pre pri bann komodite mazer, e sa i manze avek karbiran. Resaman nou'n war en pti logmantasyon dan pri karbiran, malgre ki i pa'n ogmant bokou, me nou swiv sa, an vi ki nou bezwen deviz pour enport sa komodite. Me lo lot kote, nou'n war en rediksyon dan pri manze, an vi ki ti ankor annan sirplis, e lamazorite dimoun ti ankor anba restriksyon mouvman. So, zot pa'n tro al fer komisyon pour aste sa bann komodite. So, dan sa bann marse, zot in tant pour war en rediksyon dan pri manze. Nou bezwen pran kont avek sa bann reouvertir ki pe annan, eski i annan en dezyenm faz kot i annan logmantasyon dimoun ki ganny sa maladi. Si nou'n swiv, par egzanp, Sid Kore, kot zot ti konmans retir restriksyon, zot ti war pour dir i annan en logmantasyon, lekol ti fermen. E sa i bann leson nou osi konman Seselwa nou bezwen pran kont. Ki sa i vedir pour Sesel? Eski i arive kot i annan en logmantasyon, nou met restriksyon, nou reouver? Ki konsekans i annan, sirtou pour biznes touris? So, sa i bann refleksyon ki nou tou nou bezwen pran kont. E tou bann sanzman, bann nouvo polisi globalman ki pe ganny regarde, e osi lo en fason domestik par bann diferan pei, ki mannyer sa pou afekte mouvman dimoun, e an rezilta lendistri vwayaz, e kantite letan pou repran pour bann pei ki zot lekonomi i depan lo sa lendistri, ki mannyer nou evolye avek tou sa bann devlopman ki pe arive aletranze, e ki mannyer nou, nou adapte endividyelman, biznes, gouvernman, pour fer sir ki nou minimiz bann lefe negativ. So, lo sa pwen, ki mesaz zeneral ki Labank Santral i le pase, se ki nou bezwen pran kont pour dir nou annan en lanvironnman ekonomik ki an tranzisyon. E sa i partou dan lemonn. I pa zis nou. Petet nou, sak pei i ganny tape dan son fason, konman en pti pei ki depan lo tourizm, nou ganny tape ekstrememan for. E nou bezwen pran kont sa, ki lekonomi bezwen pas atraver sa tranzisyon. I bezwen fer keksoz dan en lot fason. E sa lot dezyenm pwen ki mon le fer, ki dan bann semenn avan nou'n dir, pour dir nou bezwen azir kolektivman, nou bezwen rann kont bann keksoz ki nou fer. Be i annan en nouvo eleman ki ozordi nou le met lo latab pour nou tou pran kont. Se partaz sa pert ki annan dan lekonomi. Nou tou dan pei, nou bezwen partaz sa pert. Nou bezwen rekonnet pour dir lo en pwennvi ekonomik, sa gato ki ti'n grosi a longer ditan, en sel kou, en bout in ganny koupe ladan. E sa bout ki'n ganny koupe ladan, i en gro porsyon. 76% nou reset forex lannen pase ti sorti dan lendistri tourizm. 76%. So nou kapab mazinen ki groser sa gato in vini. An vi sa realite ki an premye biznes i santi sa, in santi sa sok. E zot pe sey navige dan sa realite ki zot ladan. Me prezan nou tou i filtre partou. Gouvernman i ganny mwens reveni. So i ganny mwens reveni, vedir bezwen koupe li osi. E nou konman endividi, nou osi nou bezwen koupe. E nou bezwen pran kont pour dir koupe i pa zis sa mesaz ki mon'n kontinyelman dir, redwir konsonmasyon. I osi vedir nou kapab war en rediksyon dan nou saler. Akoz sa gato in vin pli pti. Lekonomi pa pe prodwi otan larzan pour nou zwir en nivo lavi ki nou ti a kontan. Si lekonomi pa repran e ki nou konnen i pa pou repran dan limedya, nou bezwen rekonnet sa, ki i pou annan, i pou bezwen annan en rediksyon dan saler. E nou, nou bezwen fer refleksyon lo la. Ki i vedir endividyelman? Vedir nou fason fer keksoz i bezwen sanze. Nou, Labank Santral pa pe vin fer nou per, me nou pe vin dir larealite ekonomik. Si nou get dan kantite pei aletranze, kantite dimoun in perdi travay. Lanmerik, en gran pei, plis ki 40 milyon son lafors travayer ozordi napa en travay. 19% lafors travayer napa en travay. So nou kapab konpran akoz zot napa en travay. Napa, dan sa landrwa ki zot ti pe travay, napa aktivite ekonomik. Pour sa biznes soutenir sa travayer, bezwen resevwar reveni pour li kapab fer depans. E depans ki en biznes i fer, i depans lo travayer. Nou, nou vin travay, nou donn nou servis, rekonpans ki nou gannyen se en saler. Si sa biznes i dan en landrwa ki pa pour li, i pey en lokasyon. I bezwen pey delo, elektrik, telefonn. Si i annan lasirans, i bezwen peye. Be si dan sa kote kot reveni i antre i zero, sa bann depans ki la, i bezwen kontinyen fer, si i gard tou sa konponan. Be ki mannyer i fer pour li pey sa bann konponan? Pour le moman la, i pe tap lo laport gouvernman. Gouvernman i dir met en scheme pour pey travayer. Be si lekonomi pa donn nou sa reveni, gouvernman pa pou ganny reveni pour kontinyen pey saler. Akoz son kof osi pou vin vid. Nou dir nou al kot labank, nou al rod en loan, ki nou pou koz lo la pli tar. Be si ou napa en reveni, ki mannyer ou pou kontinyen repey sa loan dan fitir? Akoz ou bezwen mazin pli lwen. Ou pran en loan ozordi, ou bezwen repeye. Kanmenm ou ganny en moratorium ozordi, ou bezwen konnen pour dir dan 6 mwan, dan 12 mwan, ou pou annan abilite pour peye. Ou bezwen kapab dir sa labank, wi, la ki mannyer mon pou kapab repey sa loan. So, i bann realite ki nou bezwen pran konsyans, e sanmenm sa ki mon dir, annou seye sanz nou latitid e pran kont pour dir sa pti kas ki nou annan, sirtou konman endividi, ki nou pa tro depans li dan bokou keksoz. Akoz sa kas ki nou annan, i devret kapab soutenir nou dan sa moman kot lekonomi i trankil. Ler lekonomi a konmans repran, nou osi nou a kapab konmans reget keksoz dan en lot fason. Me pour le moman la, nou osi nou devret reste en pti pe pli trankil. So, sa ti nou mesaz zeneral ki anmezir nou vini, dan bann semenn ki vini, nou pou kontinyelman koz lo la. Akoz nou, nou kontinyelman swiv kwa ki pe arive dan lekonomi, ki bann desizyon ki biznes i bezwen fer, ki desizyon gouvernman i bezwen fer, E nou, nou asize, nou evalye tou sa la, pour nou kapab gid piblik lo ki mannyer nou rekalibre, ki mannyer nou azir. So, mon ouver lasal pour sa premye par avan nou al koz lo dezyenm size. Gouverner, ou'n eksprim lenkyetid avek sitiasyon ki pe arive aletranze, sirtou bann pei kot nou aste komodite. Petet ki preparasyon ekonomik Sesel pe fer an ka i annan en dezyenm sok ki vini, e eski i annan en porsyon rezerv ki'n ganny garde pour abzorb sa pli gro sok? Nou lo nou kote ler nou pe servi rezerv, nou pa dir nou pe gard en porsyon pour tel keksoz oubyen en lot keksoz. Nou travay ek sa rezerv globalman, pran kont tou bann eleman ki nou war ozordi, dan sa bann mwan ki pe vini, kas kontour 2020 al 2021. Nou bezwen get li dan konteks ki keksoz pe evolye. E sa nivo disiplin ki Labank Santral i bezwen mete ler i pe servi sa rezerv i tre enportan. Sanmenm sa ki nou dir, an vi ki lekonomi mondyal e lekonomi domestik i annan lensertitid ladan, ou bezwen servi sa rezerv tre pridan. So, nou kontinyelman swiv ki pe arive. E si nou war pour dir keksoz pou deteryore, nou, nou bezwen aziste nou polisi ki mannyer sa rezerv pe ganny servi. So, pour le moman, lakantite letan nou ase satisfe, me nou bezwen pran kont pour dir sa rezerv ki nou annan i pou al pour en pe letan. E nou ekspekte pour dir lekonomi a kapab konmans repran son lekor en pti pe, i pa pou ankor a nivo 2019, me in kapab repran son lekor en pti pe. Me si sa i pa leka, ki bann senaryo ki nou asize nou evalye, pour dir si nou annan en senaryo ki pli dan mal, nou bezwen annan bann lezot keksoz ki pou soutenir nou. E la sa i pa en kestyon ki Labank Santral li tousel i kapab fer. Nou bezwen asiz ek gouvernman, regard bann mekanizm ki nou pou met an plas pour fer sir pour dir lekonomi i annan sifizaman resours pour kontinyen. So sa i en diskisyon sirtou ki nou fer avek Minister Finans pour fer sir pour dir nou annan ase resours pour kontinyen. Lo sa ki ou pe koz lo la la, aktyelman la, mon kestyon petet i lo, parey ou'n fek dir, 76 poursan deviz sorti kote tourizm. Eski i deza annan bann diskisyon ki zot pe pran la, se moman la, pour kapab retir en pe sa presyon, pour kapab dir, met presyon, me pour donn en pe lezot landrwa sa pouvwar pour kontribye lekonomi, as much as touris i fer, pour kapab retir en pe sa presyon lo touris li menm li? Akoz parey la nou war tourizm in fail, basically, nou kapab met li koumsa, e nou dan en ta problenm pour kapab anpese ki sa i arive dan lefitir. Mon krwar pour dir, pa zis nou, Labank Santral, me gouvernman osi tre konsyan pour dir nou bezwen annan bann lezot keksoz ki pou ed lezot sekter, sirtou bann sekter ki pou anmenn reveni deviz etranze, devlop zot lekor. Sa i kler. Me nou tou nou bezwen met latet ansanm pour war ki sa bann lezot keksoz. E eski sa bann lezot keksoz pou soutenab? Eski nou bezwen bann lezot resours sorti lezot landrwa ki nou petet nou napa? So, sa i bann konversasyon ki pe arive la. Me dan limedya, mon pou kapab dir ou nou konsantrasyon i ki mannyer nou ed lekonomi pas atraver sirkonstans, lefe ki nou depan lo tourizm. Napa en keksoz ki pou kapab vini la dan limedya ki pou sanz sa sitiasyon. Sanmenm sa pwen ki mon'n koz lo la, sa balans lasante, avek aktivite ekonomik i kle. Anmezir nou get lezot keksoz. So, i en balans ki nou bezwen fer pour dir ler sekter touris i ganny en pe sa loksizenn pour li kapab rekomanse, me obor i annan bann lezot keksoz ki pe ganny get ladan e mezir ki kapab ganny met an plas pour ed sa bann nouvo keksoz kapab devlope. Me nou bezwen pran kont, petet ler mon pou koz plis lo, nou bezwen pran kont bann lezot eleman ki vin avek anvi sa realite ekonomik ki nou ladan. Ou'n osi mansyonn supply avek demand pli boner, kot ou'n dir supply 8.5 milyon dolar e demann li i 7.7 milyon dolar. Petet si ou kapab eksplik en pti pe sa relasyon ant le de anfas avek konsomasyon pandan sa peryod le 28 Me ziska le 3 Zen. Wi. Mon krwar nou kapab pran kont pour dir sa deviz ki pe ganny vann dan sistenm ozordi, i pe sorti dan rezerv sekter prive. Nou bezwen pran kont sa. Apard petet sekter lapes, e sirtou la IOT ki pe kontinyen prodwi e vann son prodwi, ki pe resevwar reveni, ki pe met dan sistenm, bann lezot forex ki pe ganny esanze dan sistenm, i sorti dan rezerv sekter prive, ki pe soutenir nou. Demann, menm si in redwir konpare avek menm peryod lannen pase, pour larealite reveni ki tonbe, demann i ankor o. So, i pa'n neseserman redwir lo en nivo ki sa demann ki pe antre, ki pe ganny esanze pour soutenir. E nou Labank Santral, nou swiv sa toulezour. Nou koz ek sirtou bann labank pour regarde ki larealite ki zot pe fer fas avek, pour Labank Santral deside ki next step. Eski nou pran en pe dan rezerv, nou met dan sistenm. So, mon pou dir ou demann i ankor o pour lakantite deviz ki pe ganny esanze. So, anvi sa realite, konsekans se lo to lesanz. So, nou mesaz se, konman pei nou bezwen kontinyelman regard larealite konsomasyon ki kapab kit nou to lesanz stab. E osi petet, a longer ditan, anmenn en amelyorasyon lo sa to lesanz. Akoz nou konnen to lesanz, son konsekans pour lo pri komodite. E ki mannyer i afekte nou konman konsomater an term mwayen pour nou depanse. So, i tou en diferan eleman ki vin avek, be selman mon pou dir ki baze lo sa ki nou pe war, demann pour deviz i ankor o. En keksoz ki ou'n mansyonnen ki fer en pti pe per, ou dir pou bezwen annan en rediksyon saler si keksoz i ariv dan en staz kot i vin en pti pe pli grav. Petet eski sa zot pe prozekte pour lannen prosenn oubyen ver lafen lannen? I pa en zafer ki pe vin en pti pe pli grav li. I en konsekans larealite ekonomik ozordi. Si 76% ou reveni pa la, i vin parey dan lakour. Mazin ou ganny ou saler. Pran par egzanp bann dimoun ki travay dan lotel. I annan de eleman dan sa reveni ki zot gannyen. I annan en saler, i annan en eleman service charge. E sa eleman service charge i baze lo aktivite ki annan dan lotel. So, kantite kliyan ki'n vini, kantite zot in depanse, en poursantaz ou gannyen. Tou le mwan i sanze, baze lo aktivite ki'n arive kot lotel. Me ozordi, en travayer ki dan lotel, napa touris dan son lotel. Service charge i zero. Li in war en rediksyon dan reveni ki gannyen tou le mwan. Otomatik in war. Akoz napa aktivite ekonomik. I pe ganny son saler de baz. So, in bezwen reaziste li sa endividi. Pour dir, si mon ti abitye ganny 20 000 roupi, mete an mwayenn, akoz sa service charge, tourism ti pe fer byen. Me ozordi i kapab war li ek 10 000 roupi. So, i pa kapab fer depans 20 000 roupi. I bezwen fer depans 10 000 roupi, e lot keksoz ki nou pe dir li, be pa depans 10 000 roupi, petet depans 5, met 5. Akoz lanvironnman ekonomik, i annan lensertitid ladan. Nou ki nou pe dir, nou tou nou bezwen partaz sa pert ki lekonomi i fer fas avek. Akoz nou ki ozordi ki nou saler i ankor garanti. I garanti lo kwa? Lekonomi pa pe, aktivite pa lo son maksimonm. Nou kapab pe annan, nou pe ganny en saler ki artifisyel. Akoz sa lot laba i pa pe gannyen li. So nou tou nou bezwen partaz sa pert pour annan en lekilib soutenab. Pour nou annan en koezyon sosyal. So sanmenm sa ki mon dir, nou tou nou pou bezwen fer fas avek sa realite. Akoz lekonomi pa pe al repran. Nou'n war airport in ouver le 1er Zen. Napa de flight par zour Emirates. Nou pou napa en flight par zour Qatar. British Airways, Air France, Air Mauritius, menm Air Seychelles, nou pa pe war. Nou dir i annan private jet ki pe vini. Enn ant bann touris pe al lo zil. Napa aktivite Praslin, La Digue, menm lo Mahé, napa aktivite touris. I annan enn de nou lokal ki pe fer tourizm lokal. Be sa bann letablisman in dir nou, zot in donn en discount. I pa neseserman sa larzan ki zot pe gannyen i ase pour kouver sa kou pour reouver zot letablisman avek nou, lokal. So, nou bezwen realize pour dir i annan en porsyon dan lekonomi ki'n perdi, i annan en lot group ki ankor en pe anler, me sa balans i pa balanse. Dan term ekonomik, nou bezwen en balans ki balanse. So, pour sa group ki la, ki la, ek sa group ki la, nou bezwen war pour sa balans revin soutenab. E la kot i redwir presyon lo deviz. So, dan sa konteks, nou tou nou bezwen partaz sa pert ki lekonomi i fer fas avek. Ou'n koz lo rediksyon saler, ki mon mazinen petet pour redwir en pe depans gouvernman, me what about lo kote reveni? Eski zot pe prevwar pour annan en logmantasyon prezan lo kote servis, pri servis ki ganny ofer par gouvernman, par sekter prive? Ler mon dir, ou konnen nou tou nou annan en saler. E nou ki donn en servis, nou ofer nou servis, nou vin en travayer, oubyen nou annan en biznes. I annan biznes ki ankor pe kontinyen fer. Be nou tou, sa pri ki nou met ater, nou bezwen rekonnet pour dir en lot ki bezwen akse sa servis ki nou donnen, son mwayen in redwir. So nou pa kapab kit nou pri menm parey ki ler sa enn in perdi. So nou osi nou bezwen nou pri i desann. So i tout en aksyon dan laliny ki bezwen arive. So ler enn i bouze, en lot pti a pti osi bezwen bouze. So dan lekonomi total i bezwen arive sa. Akoz si enn pa bouze, i kree friksyon pour en lot group. So i tou aktivite ekonomik, i tou endividi, i gouvernman, tou dimoun i bezwen aziste. Ki sa lot kot in ganny en pti pe plis, i war en soulazman. Akoz sa keksoz la in redwir. So gradyelman nou pou bezwen pe fer sa zefor. Akoz, parey mon'n dir, deza i annan en group ki'n war son en rediksyon. Me selman i pe war pri lezot keksoz preske parey. Prezan li, i war li dan difikilte. So i bezwen annan en reazisteman partou pour dimoun war en souf dan keksoz ki li pe kapab fer. Vi ki parey ou'n mansyonnen, tourism is the main source of lipye pour nou lekonomi. Dizon i pa pick up parey nou pe ekspekte. Ki backup plan petet ki CBS i... Parey mon dir ou, wi, Labank Santral i vin la souvan pour vin koze. Akoz an parti nou le fer sir pour dir piblik i konnen kwa ki pe arive. Me nou, nou en mayon dan sa lasenn global ki bezwen met tou keksoz ansanm pour nou bouz devan. Nou annan nou responsabilite pour fer sir ki nou annan ase rezerv. Me sa nou fer li an konsiltasyon osi avek gouvernman, akoz parey ler gouvernman i dir bezwen al pret larzan aletranze, nou asiste li avek bann travay, e sa larzan ler i vini i antre dan rezerv. I annan nou abilite pour nou koz ek bann lenstitisyon finansyel pour regarde ki soulazman nou donn bann kliyan ki annan loan. Be ladan, nou responsabilite, nou, Labank Santral, se fer sir pour dir labank i kapab debout pour kontinyen soutenir nou stabilite finansyel. I enportan, nou pa kapab annan labank ki fel. Si labank i fel, la kot tou keksoz i tonbe. So nou manda, nou osi annan sa manda pour fer sir pour dir lenstitisyon finansyel pe kapab travay e delivre lo bann keksoz vizavi zot kliyan. Dir mon pou elabor en pti pe plis lo la ler mon pou koz loan. So, i bann konversasyon ki nou gannyen avek bann diferan stakeholders. An se moman la, sekter prive i kle dan nou bann konversasyon ki nou gannyen pour nou konpran ki zot, zot pe fer fas avek. E ki mannyer nou, nou aziste nou polisi, e ki lenformasyon nou donn gouvernman pour dir, be i annan serten eleman ki ou bezwen konsidere. Akoz pa tou keksoz ki Labank Santral i annan manda pour fer, i annan i tonm kote gouvernman. So, i tout en konversasyon ki arive toulezour. Toulezour nou bezwen gete kwa ki pe arive. E ki lazisteman ki pou bezwen ganny fer, nou prezant sa avek board. Sa mwan nou annan de meeting board ki'n ganny met ater pour annan konversasyon, oubyen any emergency ki board i bezwen zwenn. Pour fer sir nou pran bann desizyon a tan e nou met an plas, nou donn gidans piblik. Me selman si nou globalman dan lekonomi nou aziste, sa sok i pa pou fer mal li. I pou fer mal lo komansman akoz natir imen i difisil sanz ou standar lavi. Sa son bout inisyal. Be ler ou'n pran konsyans pour dir ou bezwen fer en lazisteman, ou fer ou lazisteman. E ou pou war pour dir i annan en soulazman. E nou, Labank Santral, nou la pour kontinyelman edik dimoun dan sa direksyon. An term ki nou pou prononse, i annan bann eleman ki viz ver lenstitisyon finansyel ki mon pou koz lo la tre byento, me la osi i annan en nivo disiplin endividyel ki mon pou koz lo la, ki osi enportan. Mon pa konnen si a sa moman mon kapab antre lo sa size, petet i a ed nou ek bann lezot kestyon. Petet avan, lo sa dezyenm size, i pou koz bann zefor ki vin lo kote finansyel. E la nou pe koz Labank Komersyal, DBS, Credit Union, e osi kwa ki Labank Santral li menm pe fer pour soutenir sekter prive. Selman avan mon donn kontrandi lo sa de laspe, mon ti a kontan koz loan. Sirtou pour endividi. Biznes li, i vin pran loan pour li devlop en nide, pour li bouz devan avek, pour li kree larises. Nou, nou pran loan pour fer nou lakaz, aste en loto, en komodite, pour travel, pour fer en parti, tousala nou pran loan. Me selman nou devret konpran ki mannyer la en lenstitisyon finansyel i fer pour kapab donn nou en loan. E dan nou konteks sistenm finansyel Sesel, nou annan de group lenstitisyon. Petet mon a dir i annan trwa, akoz nou annan Credit Union ki par ler dimoun i tant pour oubliye, pour dir pa totalman en labank li. I en korperativ. Si ou depoz ou larzan dan Credit Union, ou en shareholder sa lenstitisyon. So, ou responsab pour sa ki i fer. So, lo en kote, nou annan en group lenstitisyon ki DBS avek HFC, Housing Finance Company, pour zot kapab donn nou en loan, zot bezwen prete. So, zot dwa sa larzan ki zot pret nou. E i annan en kou lo sa prete ki zot fer. Lo lot kote, ou annan Labank Komersyal. Labank Komersyal, koman i pret nou larzan? Se depozit kliyan ki zot konverti koman en loan. Labank napa larzan li. I pran nou larzan, i pret kliyan. Dan toulede kote, sa bann lenstitisyon i responsab sa larzan ki zot pret nou. Zot accountable pour sa larzan. E sirtou dan labank kot zot pe servi depozit, nou koman en kliyan ki annan depozit, nou ekspekte ki ler nou al demann nou labank nou depozit an antye, sa labank i bezwen donn nou nou depozit an antye, ek son lentere ki vin avek. Me de baz, labank i bezwen rann nou nou depozit ki annan dan nou kont. Be pour li rann nou sa loan ki in pret nou, nou bezwen repeye pour labank pey depositors. Sanmenm sa ki enportan, pour dir ler nou pran en loan, nou bezwen disiplinen pour nou repey sa loan. Sansan labank pran defo pour li repey sa depositor la i vin demann li son larzan. E nou Labank Santral, nou bezwen fer sir pour dir labank i pe fer son aktivite drwat, ki i pou kapab repey son depositor. E nou kapab konpran pour dir ozordi dan en lanvironnman ekonomik ki enserten, labank pou tant pou retisan donn nou en loan. Akoz i pa konnen si ler mon'n pret ou, lanvironnman ekonomik i enserten, si ou pou kapab repeye. Pour li kapab fer sir i repey deposit. So, sa i kle. E pour DBS parey, ek HFC. Fodre nou repeye. Sansan i napa reveni pour li pey sa loan back kot in prete. So, i tout en relasyon ki enportan pour nou pran kont, pour dir bann lenstitisyon finansyel, zot debout dan milye de group. Sa ki pret larzan. Ler nou met nou larzan labank, nou pe aktyelman pret labank sa larzan. Ki dan lot kote, i donn nou en loan. E nou ki'n depoz larzan, nou ekspekte pour dir nou labank pe fer son aktivite dan en lanvironnman ki safe, ki pou rann nou mon larzan. Akoz mazin en dimoun ki met son deposit pour 1 an, 2 an. Ler son deposit i mature, i pa ekspekte son labank dir li, mon pa kapab rann ou larzan. Pa kapab. So, nou ki'n ganny prete sa loan, kontinyelman nou bezwen rann sa labank son larzan. E i pa son larzan, i larzan kliyan. Li sa ki i gannyen dan milye, i sa diferans ant sa lentere ki'n sarz ou lo ou loan e sa lentere ki bezwen pey sa deposit, i vin sa ki li i resevwar. So, li zis entermedyer. So, sanmenm sa komansman mesaz ki mon le nou tou, sirtou endividi, nou pran kont sa realite. Pour dir ler nou pran en loan, i enportan ki nou repeye. Akoz nou pa le met sa lenstitisyon dan en pozisyon difisil ki pa kapab repey son depositors. E mon krwar nou tou nou mazinen lannen pase, ler nou ti bezwen fer prosedir pour ferm Labank Habib Sesel, Labank Santral ti bezwen fer sir ki Labank Habib ti pey sak dimoun ki ti annan son larzan ki ti'n ganny deposit. So, sa i bann realite finansyel ki nou bezwen pran kont. Avan mon konmans koz lo bann zefor ki labank pe fer. Mon pou kapab dir bann lenstitisyon finansyel dan sa realite ekonomik ki nou ladan, nou'n travay for ansanm. Nou'n zwenn souvan, annan de ler dan en semenn preske toulezour, nivo management, nivo staff teknik, pour nou kapab war bann solisyon. Mon pa dir pour dir napa defayans dan sistenm finansyel, i annan, e bann labank zot konsyan pour dir i annan amelyorasyon ki zot bezwen fer, i annan bann realite ki bezwen sanze, sa i la. Nou konnen sa e nou bezwen fer zefor pour amelyore. So, si nou konmans lo sa premye aksyon ki ler nou ti'n diskit avek bann lenstitisyon finansyel, zot in fer, se sa moratorium. Kot pour 3 mwan oubyen 6 mwan, bann endividi oubyen biznes in gannyen kot zot pa bezwen pey lentere oubyen zot kapital. So, lenformasyon ki nou annan ziska le 27 Me, request total ki'n antre se 5866 laplikasyon atraver labank, Labank Devlopman e Credit Union. E dan sa total, 4528 i bann endividi. E 1338 i bann biznes. E bann travay ki labank in fer, bann lenstitisyon in fer, ziska le 27, zot in about aprouv 5720 laplikasyon, ladan 4473 endividi e 1247 biznes. E lo sa dat osi, i ti annan 27 laplikasyon ki ti ankor pe ganny process pour kat endividi e 23 biznes. Dan sa bann ka, i bann dokimantasyon ki labank ankor pe espere oubyen bann evalyasyon lo bann, ki mannyer zot pou perform dan sa bann mwan ki vini apre sa moratorium, si zot pou annan abilite pour zot kapab repeye. So sa i premye zefor ki bann lenstitisyon finansyel in fer, e zot kapab mazinen pour dir dan sa peryod letan kot zot in donn sa moratorium, bann lenstitisyon napa reveni lo sa bann loan ki pou antre. I pou antre apre sa dele letan. Dezyenm zefor ki bann labank pe fer, se regarde kot bann biznes ki ankor petet pe kontinyen, me selman zot nivo aktivite in redwir konpare ek avan, zot ganny konsidere pour fer restructuring. So, si ou ti pou pey ou loan dan 5 an, ou loan inisyal, ou dat ki ler ou ti negosye, me la keksoz i diferan, ou annan sa negosyasyon ek ou labank, akoz i annan dimoun ki'n santi pour dir, mon pa le pran sa moratorium. Mon ti a plito kontinyen peye, me selman pey li lo en longer pli long. La kot mon repeyman i redwir, akoz mon etal li pli long. So, sa i bann keksoz ki labank osi pe fer pour soulaz, pour anmenn sa soulazman pour bann endividi avek biznes. Dezyenm eleman i sa laliny kredi ki Labank Santral in met an plas. E ler Premye Depite ti vin prezante, nou ti dir i al pour bann pti e mwayen biznes avek en turnover ki ziska 25 milyon roupi. E sa i en keksoz kontinyel ki nou pe kontinyen travay avek bann labank komersyal. E lo devan nou se bann lenstitisyon ki'n fini siny lagreman avek Labank Santral pour zot vin pran larzan anba sa fasilite. E pour le moman nou annan en fasilite 500 milyon roupi ki Board Labank Santral in aprouve pour al a laporte sa bann biznes. E parey zot pou war dan sa lalis, credit union pa ladan. Nou'n annan konversasyon avek credit union, nou rekonnet son diferans ki pa parey pour en labank, menm si i annan serten eleman ki parey en labank. Nou ti a kontan ankouraz credit union pour partisipe, akoz i annan bann pti biznes ki tonm dan sa kategori. Nou'n annan en meeting avek board ek CEO, e parey mon'n dir lo komansman, credit union i en korperativ. Lamazorite dimoun ki annan deposit i en shareholder of credit union. So, koman en shareholder, zot bezwen pran kont pour dir si zot lenstitisyon i dan difikilte, zot kapab ganny demande pour met kapital, e eski zot pou annan sa abilite? So, i en realite ki credit union i bezwen fer fas avek. E nou ki nou'n dir, ler nou'n ganny sa konversasyon avek credit union, nou'n dir bann lezot labank kot zot kapab ede bann kliyan credit union regarde kwa ki zot kapab fer. Akoz nou pa kapab fors bann labank ed, zot bezwen fer sa evalyasyon. E lot lenstitisyon ki pa ankor siny sa lagreman se State Bank of Mauritius. Parey zot konnen, i en lenstitisyon ki'n fek antre dan nou sistenm finansyel an Out lannen pase. So, son degre lenfliyans dan sistenm i ankor ba. So, son lakantite kliyan i napa bokou kliyan, me selman li osi nou pe ankouraz li pour regarde ki mannyer pour son bann kliyan, ki mannyer i pou asiste e join anba sa lagreman. Sa ki enportan pour nou pran kont, konman en Labank Santral, vreman rar si nou swiv bann devlopman aletranze, ki mannyer bann labank santral pe reazir, en bon pe nou pe met sa bann kalite laliny kredi ki pe al kot sekter biznes. Dan son rol primordyal, bann labank santral pa abitye fer sa bann loperasyon. Akoz dan en serten fason, nou pe antre dan aktivite ki en labank komersyal ou en lot lenstitisyon i fer. Me an vi sa realite ekonomik ki tre enportan dan tou bann lekonomi, bann labank santral in dir ki mannyer nou kapab nou osi anmenn en soulazman, tou prenan kont sa abilite ki nou donn sa larzan dan sistenm, i osi annan son konsekans ki vin avek. Akoz sa larzan ki nou pe donn labank pour li pret avek sekter biznes, i pa en larzan ki deza dan lekonomi. I en larzan ki Labank Santral i kree. Sa i en pouvwar ki en Labank Santral i annan. Mon krwar dan lepase zot mazinen ler nou ti dir Labank Santral ti print larzan ti donn gouvernman. Mon krwar zot mazinen sa bann letan. Be la, nou pe fer menm keksoz, nou pe print, nou pe donn sekter prive. Ler en Labank Santral i print larzan, i bezwen pran kont ki sa i vedir dan lekonomi. Akoz ler ou met larzan, ou kree nouvo demann ki pa ti pou egziste si ou pa ti met sa larzan. Akoz, pran par egzanp en biznes, i pran en loan pour li pey rent, ki i en kategori ki kapab pret larzan anba sa scheme. Li i prete, i ganny en det ki bezwen repeye, i pey rent. Sa landlord ki ganny sa reveni akoz i pey rent. Be sa dimoun ki ganny sa larzan, i ganny abilite pour li depanse. E depanse Sesel vedir ganny akse ek deviz etranze. So, i annan en relasyon larzan sorti Labank Santral ki finalman i kapab anmenn lenflasyon. So, nou, nou bezwen fer sir pour dir nou kontinyelman, menm si nou annan sa abilite pour anmenn en soulazman pour sekter prive, nou bezwen kler pour dir, nou bezwen fer sir pour dir sa larzan pa al ogmant en realite ki kapab retourn kot nou, ki lenflasyon, ki nou bezwen al aziste So, nou pou bezwen tanzantan pe tir en pti pe larzan pour fer sir pour dir i reste en lekilib dan lekonomi. Sa i tre enportan. Parey, akoz nou, nou pe pret labank komersyal e labank komersyal pe pret biznes. So, dan milye se ankor labank. E labank i bezwen rann kont Labank Santral sa larzan. E tou le de semenn, bann lenstitisyon ki pe partisipe, zot pe soumet bann rapor, lakantite ki zot pe donnen, dan ki sekter, pour nou kapab swiv ki mannyer sa larzan pe sirkile dan lekonomi. E ki bann reaksyon ki nou, nou pou bezwen fer, si bezwen, pour fer sir pour dir lekonomi i reste dan en lekilib ki soutenab. E en lot keksoz petet ki nou le fer resorti, se i annan en konsern lo ki mannyer labank i donn sa larzan avek kliyan. I annan ki pe war pour dir labank i donn li sa larzan direk. I annan ki war ki labank i dir li, be donn mwan ou invoice, mon ava pey sa invoice direk. Sa i a la diskresyon bann lenstitisyon finansyer. Sa ki enportan ladan, se sa relasyon ki kliyan i annan ek son labank. So, i en konversasyon ki ou bezwen gannyen avek ou lenstitisyon finansyer, ki mannyer ou zer sa loan. Akoz parey mon pe dir, tou sa lenstitisyon ki pe partisip anba sa scheme, i bezwen rann kont Labank Santral ki mannyer i pe servi sa larzan. I bezwen repey Labank Santral apre en dele letan. Parey Msye Edmond ti eksplike de trwa semenn pase. Apre, en lot eleman ki nou le fer konnen piblik, se nou'n dir al kot ou labank prensipal pour akse sa fasilite. Akoz i ed bann lenstitisyon finansyer pour mannyer byen ler zot pe fer request kot Labank Santral. Akoz ler ou met ou request kot ou labank, ou labank in aprouve, labank i bezwen vin kot nou pour vin demann sa larzan pour nou kapab donn ou labank. So, i enportan ki ou travay avek ou labank prensipal. E tou lenstitisyon i konnen sa. E aktyelman, ti en propozisyon ki zot menm zot ti mete pour dir i a ede, ki zot pa bezwen call kanmarad pour dir, be, i annan en bout la, en lot bout laba. So, ou kapab fer li, ou loan an antye ki ou bezwen avek en lenstitisyon, i fasilit keksoz. So, parey Msye Edmond ti eksplike, bann lobzektif prensipal ler nou ti met sa scheme, se pour ed bann biznes kapab kontinyen. An vi ki zot ti war pour dir zot reveni i pa la, me zot ti annan serten lobligasyon pour zot peye. So nou ti war li enportan ki nou kapab soutenir zot dan sa fason. E sa ti lalis ki nou ti met an plas, me anmezir ki bann lenstitisyon ki pe partisipe pe koz ek zot kliyan, zot apros nou osi. Zot dir nou, be ou konnen i annan en tel eleman la ki en kliyan in met devan nou, eski nou kapab konsidere? So anything an plis, nou annan en konversasyon. Me i pa vedir pour dir tou keksoz ki en kliyan i met devan son labank, labank pou dir wi. Oubyen ler i apros Labank Santral, Labank Santral osi pou dir wi. Akoz konsekans sa larzan ki nou pe met dan lekonomi, i tre enportan ki mannyer i ganny servi. Parey mon'n eksplike avan, larzan ki sorti kot Labank Santral, son konsekans se i kapab anmenn lenflasyon. So nou, nou bezwen fer keksoz an moderasyon, me tout an prenan kont bann difikilte ki bann biznes pe fer fas avek. E an term lenformasyon ki nou annan la, ki dat le 22 Me, akoz zot devret soumet lenformasyon tou le de semenn. So, nek Lendi ki nou pou ganny de semenn an plen, akoz nou ti ouver son Lendi dan sa semenn. So, nou ti'n ganny 98 laplikasyon atraver sa bann lenstitisyon, nef ki ti'n deza ganny aprouve dan sa semenn, 14 ti'n ganny rezete e 75 ti ankor pe ganny evalye. E lagreman ki nou ti'n gannyen ek bann lenstitisyon se 5 a 10 zour pour zot donn en larepons. Akoz i baze lo konpleksite sa demann ki ou'n mete an vi ou biznes ki ou ladan, e sa ti pou en valer 2.4 milyon roupi. Petet ler nou koz lo bann laplikasyon ki'n ganny rezete, akoz ler nou ti met, ti annan en kriter ki nou ti mete pour dir ou bann fasilite avek ou lenstitisyon i bezwen an ord ziska le 20 Fevriye 2020. So, si ou ti deza annan en loan ki pa ti pe fer byen avan sa dat ki nou ti'n mete, i pa fasil pour en labank pran ou an konsiderasyon e dir pour dir COVID-19 ki'n met ou dan sa sitiasyon. Akoz ou vin kot ou labank anba sa scheme, akoz ou'n ganny afekte par COVID-19. Si ou pa'n ganny afekte, ou pa tonm dan sa kategori pour ganny en soutyen atraver sa laliny kredi. Akoz i enportan sa pour ganny li. E pour bann ki ti ankor pa ti ankor ganny en solisyon lo la, ti ankor annan bann diskisyon ki ti pe arive ek zot lenstitisyon, oubyen annan bann dokimantasyon ki labank ti ankor pe espere sorti kot bann kliyan pour zot kapab byen fer sa evalyasyon. An term ki nou Labank Santral nou'n fer ziska yer, an term labank ki'n vin kot nou pour li pran sa davans pour li kapab donn bann kliyan, nou'n ganny nou trwa laplikasyon ki tou le trwa in aprouve pour en valer 3.4 milyon roupi. E lo nou kote, nou Labank Santral, nou pran nou 24 erdtan pour nou donn en larepons en lenstitisyon finansyel ki vin kot nou. Akoz nou osi nou bezwen evalye son realite e nou donn li son larepons dan 24 er. E parey zot ti aprann, sekter prive in met serten eleman devan nou, e nou ti annan diskisyon avek bann manm SCCI semenn pase, Zedi apremidi e Vandredi bomaten, kot nou diskit longman lo bann keksoz ki lo zot kote zot pe war koman biznes. E petet a sa pwen, mon le fer resorti pour dir ler Labank Santral ti pe met, ti pe konsevwar sa credit line, i ti annan diskisyon ek SCCI, me selman dan sa meeting ki nou ti annan semenn pase, ti annan plis dimoun. So bann lezot eleman, mezir, keksoz in ganny enplimante, in sorti. Bann pwen kle ki sekter prive in met devan nou, se sa moratorium 6 mwan. Anba sa credit line, nou donn en moratorium 6 mwan. Zot in dir nou petet 6 mwan i en pe kourt, an vi realite ekonomik. E parey nou pe war avek reouvertir airport ki i en keksoz pou al gradyelman, Vedir bann biznes, sirtou dan sekter tourizm, pa pou neseserman war aktivite retourn dan en fason ki lo en nivo ki zot pe kapab war en reveni konsiderab, e zot pa santi pour dir sa 6 mwan i pou ed zot pour dir dan setyenm mwan kot zot pou bezwen konmans repeye, i kapab aktivite kot zot i pa lo sa nivo pour zot kapab repey sa loan. So, zot in met devan nou, pran konsiderasyon 12 mwan. E nou, nou asize, nou kontinyelman reflesir, e apre sa konversasyon avek zot, nou'n al koz avek bann lezot stakeholders pour nou kapab war ki mannyer nou kapab accommodate sa request 12 mwan. So, i en keksoz ki nou entern, pour le moman nou pe get li lo en pwennvi pozitiv, me selman nou bezwen pran kont pour dir sa i pe ganny fer la pour le moman lo en pwennvi teknik. Board finalman, board Labank Santral bezwen pran en desizyon lo la. So, nou pou bezwen al eksplik tou sa bann keksoz lo en pwennvi teknik. Dezyenm keksoz ki zot in met devan nou, se sa maturity 3 an pour sa loan. Zot in demann nou pour fer li vin 5 an. Parey zot okouran, sa 3 an, nou ti anmenn en lamannman dan Lalwa Labank Santral lo abilite Labank Santral donn en loan en labank plis ki 6 mwan. Ler nou ti al dan Lasanble, nou Lalwa ti permet nou pret larzan en labank pour li menm, pour li aranz son realite, 6 mwan. Me la ki nou dan en realite ekonomik ki al plis ki sa labank, ki tous biznes, ki sa laliny kredi in ganny konsevwar, nou lestimasyon sa letan, e mon kapab dir zot pour dir ler nou ti pe konsevwar sa laliny kredi, ti an Fevriye 2020. Nou ti met devan board an Mars. Larealite ekonomik in sanze. E ler bann biznes pe koz ek nou, zot pe war sa lorizon en pti pe pli lwen ki 3 an. So, zot in met sa demann, e si board i konsider sa realite, e nou'n koz osi avek bann labank komersyal lo sa bann pwen. E si konsansis i montre nou pour dir nou bezwen al dan sa direksyon, then en propozisyon ankor pou bezwen al kot nou board pour approval, al devan kabinet, akoz i en sanzman Lalwa, akoz i dan Lalwa, e si kabinet i aprouve, la nou pou bezwen al devan Lasanble pour konsiderasyon. Trwazyenm pwen, se garanti. Gouvernman in donn en garanti anba sa scheme 70%. E sekter prive i santi gouvernman ti devret met 100%. Sa konversasyon, ler nou ti gannyen avek Minister Finans sa letan, ti pran kont tou bann det ki gouvernman i bezwen pran an vi sa sitiasyon ki la, pour li soutenir bann diferan keksoz ki in met devan. E an vi sa credit line, gouvernman in war ki i kapab, son abilite pour donn sa garanti, i kapab al ziska zis 70% pour li kapab fer lezot keksoz. So, sa nou'n met devan sekter prive dan nou konversasyon semenn pase pour dir la abilite ki gouvernman i kapab, e Minister Finans osi in redir nou pour dir i ankor sa nivo ki i napa abilite pour li al 100%. Be En pwen la ki mon le fer, se, wi, gouvernman i donn sa garanti 70%. Nou ki prete, nou still annan lobligasyon pour nou peye. Pa akoz gouvernman i met sa garanti, ki nou dir, be gouvernman i garanti 70%, labank i kapab call on the 70%, e labank komersyal pe pran 30%. I enportan, akoz sa garanti i anmenn sa soulazman pour sistenm finansyel. So, as long ki nou peye, labank pa bezwen vin call on the guarantee. Akoz sa garanti gouvernman, burden se gouvernman ki pe pran finalman, ler i pe donn sa garanti. E mon krwar dan, ler nou'n koze avek sekter prive, nou konversasyon in tre ouver, tre balanse, e nou'n konpran kanmarad dan tou bann keksoz ki nou'n diskite, bann limitasyon ki toulede kote i annan. Nou, lekip Labank Santral ti tre satisfe e the same lo kote sekter prive. Lot pwen se, eski nou kapab elarzi sa bann eleman ki ganny kouver anba sa scheme? Par egzanp, si bann biznes i bezwen fer redundancy, so bann kou ki vin avek redundancy, etranze ki bezwen ganny repatriye, oubyen Seselwa ki bezwen ganny pey konpansasyon, si zot napa sa cash flow an se moman la, eski zot kapab pret larzan anba sa scheme pour zot fer sa bann depans? I annan sa eleman kot, sirtou dan restriksyon, en bon pe biznes pe reflesir fer zot biznes online. I annan bann keksoz ki bezwen ganny met ater pour zot kapab met zot biznes online. Petet annan eleman peyman online. So, bann modifikasyon ki biznes pe fer, eski zot in demann nou, eski nou kapab konsider sa? Konmsi bann ladaptasyon ki zot bezwen fer. E osi an relasyon avek bann lenfrastriktir oubyen sistenm ki zot bezwen met an plas an vi bann gidans lasante. Sa osi zot in demann nou. So, sa i ankor pe ganny diskite entern an vi konsekans ler ou ankor ou pe servi larzan sorti kot Labank Santral, ki mannyer sa son lefe dan lekonomi. En lot eleman ki ti sorti tre for, se sa provizyon sekirite ki biznes i bezwen mete. E sa, i sirtou pour bann biznes ki tre pti. Akoz parey nou konnen, en biznes, sirtou bann self-employed, petet zot napa bann sekirite pour zot donn zot lenstitisyon. I en gro defi, i pa en defi ki'n fek vini, en defi toultan, kot sa in toultan monte. E in annan en propozisyon apar pour dir eski gouvernman i kapab konsider en lot scheme ki kouver sa group, sirtou sa bann ki pti menm, kot napa sa eleman sekirite. E sa i dan lanmen Minister Finans pour regarde si i annan en scheme ki kapab ganny met ater pour ed sa eleman kot sekirite i en defi. E lot pwen ki sekter prive in met devan nou se, eski nou pa kapab met en lot scheme ki kouver bann pli gro biznes par lao 25 milyon? So sa nou pe regarde ki mannyer i kapab ganny met an plas. I annan serten paramet ki nou'n diskite dan meeting avek sekter prive. Me pour le moman, an term pour donn lenformasyon, i pour ler board i konsidere. La prezan nou kapab vin devan pour dir bann lezot biznes la zot scheme. Me selman mon kapab dir lo en pwennvi teknik, sa travay in fini konmanse, diskisyon in fini ganny fer ek bann labank, apre midi nou annan en lot sesyon teknik entern Labank Santral pour nou kapab anmenn en keksoz devan board pour konsiderasyon, e apre nou ava vin eksplike mekanizm vizavi fasilite. E parey pour pti biznes, Labank Santral i konsyan sa larzan ki pe met dan sistenm, e i kontinyelman swiv ki pe arive e ki napa bann konsekans negativ. E ler nou ti pe annan sa konversasyon ek sekter prive, zot ti fer nou konpran pour dir zot pa ti neseserman kler si i annan lenformasyon, si zot kapab ganny akse ek Labank Santral pour met serten konsern oubyen si zot ti annan kestyon. La mon le zis refer piblik konnen pour dir i annan fason pour zot ganny akse ek lenformasyon lo sa scheme, sirtou sa enn ki deza an mars. Nou annan lo nou website en paz spesifik ki nou'n met tou bann polisi ki vize ver COVID-19 ki Labank Santral pe fer. E nou annan en, sa dir sa, frequently asked questions ki nou'n mete, e nou update li tanzantan avek nouvo keksoz ki petet bann dimoun ler zot call nou, nou dir be sa i pou en bout lenformasyon ki kapab vin a laporte lezot dimoun, so nou azoute, tanzantan nou update li. Nou osi annan hotline ki zot kapab call nou, so si zot call lo nou main line 4 28 2000, zot lo lendikatif ki zot tande, zot press nimero 1, zot pou ganny tou keksoz vizavi bann mezir COVID-19 e prensipalman lo sa credit line. E nou'n osi, an partenarya avek SA, nou konnen, e sirtou ler nou'n konmans avek bann pti biznes, bann defi ki zot fer fas avek pour zot prepar dokimantasyon, sirtou cash flow, akoz ler ou pe al demann en loan, ou bezwen montre sa labank ki mannyer ou'n ganny afekte, napa reveni, ki ou bann depans, ki kantite letan ou bezwen sa larzan, si ou pou annan abilite pour repeye. So, SA i kapab ed zot avek sa bann dokimantasyon pour zot prepare, pour zot soumet avek zot labank. A sa pwen, akoz konnen Labank Santral nou travay an kolaborasyon, e mwan mon ti a, avan mon ouver lasal pour kestyon, mon ti a kontan remersye, mon konnen pour en bon pe letan, konman staff Labank Santral nou pa zwenn konman en group. Mon ti a kontan remersye tou staff Labank Santral pour tou sa zefor ki zot pe mete pour nou kapab met sa bann keksoz an plas. E osi remersye zot fanmir, akoz nou pe pas bon pe letan dan travay, menm dan lakour, pour nou kapab fer sa bann keksoz arive. Mon ti a kontan osi remersye bann labank, zot management e zot staff, bann teknisyen ki nou pe kontinyelman annan en konversasyon ki mannyer nou pou amelyor keksoz. Osi nou bann koleg dan Minister Finans, akoz san zot, sirtou sa laliny kredi, nou pa ti pou'n kapab met li an plas. Sekter prive, pour zot kontribisyon e langazman kontinyel ki nou fer. E bann lezot departman gouvernman, sirtou lasante ek lanplwa, kot nou bezwen zot pour nou kapab konpran ki direksyon zot pe pran bann polisi ki ed nou dan bann desizyon. E osi manm piblik pour zot bann eleman ki zot dir nou, bann eleman kot zot pa satisfe, ki mannyer labank pe tret zot, nou le ki zot kontinyelman dir nou, e nou, nou regarde ki mannyer nou amelyor sa, e petet a sa pwen, mon ti a kontan dir piblik ki nou konnen dan sa lepok kot lasante i en eleman kle, me selman nou pe vin avek Lalwa Proteksyon Konsomater pour bann servis finansyel, e nou pe al konmans bann langazman avek piblik dan nenport fason ki Labank Santral i fer sa, ki nou pou anonse dan bann semenn ki vini, nou ti a kontan maksimum partisipasyon ki kapab ed nou amelyor sa proze lalwa ki nou pou al met devan gouvernman byento, akoz i pou dan zot lavantaz. So, a sa pwen, mon ouver lasal pour kestyon. Gouverner, ou'n fer prezantasyon lo diskisyon ki zot in annan avek sekter prive, e parmi bann demann ki zot pe fer se tir kolateral, donn zot plis garanti. Dan bann sirkonstans, kekfwa sa biznes li, kekfwa lannen prosenn oubyen ver lafen lannen pou fer fait. E dan ka kot sa biznes pa pe kapab repeye, kot ou dir ki gouvernman pou bezwen peye dan sa bann sirkonstans koumsa, eski zot pou annan larzan pou fer li, oubyen zot pou bezwen al print larzan pou pey sa loan? Ou konnen nou, ler nou fer sa bann polisi, nou bezwen fer sir pour dir tou bann garanti an plas. Konmsi garanti pa an term sa garanti gouvernman, bann eleman ki nou pou kapab sirmont sa bann difikilte ler i arive. Sanmenm sa ki lo konmansman mon'n eksplik sa realite ler ou pran en loan. I enportan ki ou repeye. Me si ou dan difikilte, e dan sa moman ki nou ladan, labank pe pret larzan dan en lanvironnman ki tre enserten. So, sanmenm sa ki bezwen annan sa langazman ant ou ek ou labank, maksimum lenformasyon ki ou kapab donn ou labank pour labank kapab fer en desizyon ki apropriye. E labank li osi ler i pe fer deliberasyon lo ou ka, i pe pran kont sa lanvironnman ekonomik. Eski sa kliyan pou kapab repeye? E si pa kapab repeye, ki sa i vedir pour mwan, sa labank ki bezwen rann Labank Santral sa larzan, oubyen pour li kapab repey son depositor? So nou, nou bezwen fer sir pour dir along the way, tou sa bann eleman i la, ki tou dimoun i annan en lipye pour li kapab debout. So, nou pe met sa bann diferan eleman an plas, e sanmenm sa ki tre enportan, sa konversasyon ki zot annan avek zot labank. Ler labank pe demann nou, nou petet nou santi pour dir labank pe demann nou bann kestyon difisil. I pa difisil li, akoz li pe gete si dan fitir ou pou annan abilite pour repeye. Akoz nou bezwen pran kont pour dir bann dimoun, sirtou lamazorite dimoun ki pe vin pran loan anba sa scheme, zot deza annan bann fasilite loan. So, ou pe azout en lot loan lo en loan, lezot loan ki ou annan. So, ou bezwen, ou menm ou, avan ou al kot ou labank, ou'n devret fer sa assessment. Eski mon pou kapab repeye si mon al pran ankor en lot bout? Kote mon pou ganny sa reveni pour mon pey sa nouvo bout ki vini? Oubyen dan totalite, eski mon pou kapab? So, avan nou avans devan pour dir mon vin pran en loan, fer sa assessment e fer sir pour dir ler ou pe al kot ou labank, ou pe kapab reponn sa bann kestyon ki labank pou demann ou. Akoz petet la i pli tough pour en labank donn ou en loan. Akoz ou bezwen pli kapab demontre pour dir wi, mon pou annan abilite pour peye. So, i sa konversasyon, me nou, anmezir labank pe ganny sa konversasyon ek son kliyan, nou bezwen fer sir pour dir dan nenport sirkonstans ki lekonomi kapab war son lekor ladan, e finalman sa kliyan i war son lekor ladan, tou dimoun dan sa mayon pa war nou pe tonbe ater, ki apre lekonomi pa pou kapab survive. Ok. Ou'n koz osi lo sa zafer enprim larzan. Kot kantite zot ti enprimen lot fwa pour met dan lekonomi pour kapab pret sekter prive. Eski pandan lannen la, zot pe mazinen pou annan okenn sirkonstans kot zot pou war zot pe bezwen al print ankor larzan pour met dan lekonomi? Labank Santral, premye fwa ki nou fer en laliny kredi, ki nou donn larzan sekter prive, biznes, direkteman. Nou pa'n zanmen fer sa, nou. Premye fwa. E si ou regard aletranze, en kantite Labank Santral in war zot bezwen al met sa pa. Akoz nou tre konsyan ler ou print larzan. Nou board pour pti biznes ti'n aprouv en valer 500 milyon. Nou pa pe met 500 milyon la deza akoz nou'n aprouv sa 500 milyon. Labank i bezwen apros nou, baze lo demann ki zot kliyan i fer. E parey mon'n montre, ziska prezan dan sa 500 milyon, nou'n donn labank 3.4 milyon. So, so far, 3.4 milyon ki nou'n met dan lekonomi atraver sa scheme. I pa sa total 500 milyon. I pou vin anmezir labank i vin demande, dapre demann ki son kliyan i demande. Me selman nou, nou pe fer li lo en fason disiplinen. Labank tou le de semenn i bezwen soumet bann rapor ki montre nou dan ki sekter sa bann larzan pe ale, e nou kot bann labank pa tro kler si zot devret ede, pa ede, zot call nou, zot dir, "Mon annan sa sitiasyon la, ki mannyer ou gid nou lo sa request?" So, nou asize ek zot, nou evalye, pran kont konsekans sa larzan ki sorti Labank Santral, e petet nou pou vin pli kler ankor, baze lo sa bann pwen ki sekter prive in met ater. So, si pou annan elarzi dan kwa ki ganny kouver, board pou donn nou gidans, nou board pou donn nou gidans lo la, lo kwa ki zot pou aksepte. So, i bann keksoz, e nou bezwen kler osi pour dir polisi dinamik. Ler nou bezwen aziste, Labank Santral ava vin dir pour dir i annan serten keksoz ki nou bezwen aziste, baze dan sa letan kot nou ladan, kot nou war i annan nesesite pour aziste. E petet kan ki zot board pou zwenn pour nou kapab konnen si sa bann keksoz ki'n ganny propoze pou ganny aprouve? Mon pa pou kapab donn ou en larepons ozordi, akoz nou pe zwenn lo en pwennvi teknik ozordi apremidi, baze lo feedback ki nou'n resevwar from bann labank. Be nou lo nou kote, Labank Santral, nou sey nou mye pour nou donn en larepons dan en dele letan kourt, akoz nou'n fer sa konversasyon avek sekter prive semenn pase, e nou prezan nou asize, sa semenn nou'n annan meeting avek Departman Lasante pour nou ganny en pe plis apersi lo ki mannyer li i pe devlop son polisi lo retir restriksyon. Prezan nou pli ganny en konpran ki mannyer bann aktivite ekonomik pou ganny afekte, ki mannyer zot pou pe war zot pe reouver zot laport, sirtou bann letablisman touristik, e i donn nou en pli bon apersi lo sa bann paramet ki sekter prive in dir nou, parey moratorium, parey sa maturity sorti 3 an pour vin 5 an. Nou annan en pli bon, nou desizyon pou pli bon enformen ki avan bann lezot diskisyon nou'n gannyen. So, mon kapab dir, petet dan semenn prosenn, si nou kapab ganny en emergency board meeting, me selman nou next meeting ti pou le 15 Zen, konman en board normal. Akoz i annan, parey mon pe dir, i annan sa eleman kot nou bezwen al kabinet pour prezant papye pour sa 5 an, si board i konsider li. E vwala, nou'n ariv a lafen nou konferans lapres. Nou a remersi Gouverner, Manmzel Caroline Abel, pour bann lenformasyon ki'n donn nou. E mon swete ki ou'n byen konpran bann keksoz ki'n ganny eksplike.